25 54-illu akornanni ukiullit 15.765 ilinniakkamikkut tunuliaqutaat tassaavoq meeqqat atuarfianni 10. klassi. Pissutsit taamaapput 2016-imi ilinniagallit amerlanerpaat akornanni 58 procentit tassaammata taamaallaat meeqqat atuarfiannik tunuliaqutaqartut. Taamaannera inuiaqatigiit pillugit qanormita oqaluttuarpa? Taamaannera inuiaqatigiinnut maannakkut siunissamilu qanoq isumaqarsinnaava? Oqaloqatigisassakka tassaapput inuiaqatigiinni pisunik qanimut malinnaasut pulaartigisartakkagut Kuupik V. Kleist aamma Pavia Heilmann naalakkersuinikkut pisartut tunuliaqutaat pillugit marluullutik misilittagaqarluarput ilisimasaqarluarlutillu tikilluaritsi. Qiviarfik aallartippoq, isiginnaartut aamma ilissi tikilluaritsi. Naatsorsueqqissaartarfik naapertorlugu 25 34-llu akornanni ukiullit 51 procentii ilinniagaqarsimanngillat, 35 44-llu akornanni ukiullit 44 procentii ilinniagaqarsimanatik, 45 54-illu akornanni ukiullit 60 procentii ilinniagaqarsimanatik, kiisalu 55 64-illu akornanni ukiullit 75 procentii ilinniagaqarsimanatik. Ukiut ilinniartoqarnerpaajusut eqqarsaatigalugit 27.178 akornanni inuit 15.765 ilinniagaqarsimanngitsut 2016-imi naatsorsorneqarpoq. Pingaaruteqarpoq erseqqissassallugu inuit ataasiakkaat uani eqqartunnginnatsigit inuiaqatigiinnili killiffik eqqartussaatsigu. Maajip aallaqqaataani 1979 Namminersornerulluni Oqartussaani eqqunneqarpoq akisussaaffiit arlallit naalagaaffimmiit tiguagut taakku ilagalugu ilinniartitaaneq inuiaqatigiit qanoq ittuunissaannut sunniuteqarsinnaanerput annertusivoq. Kuupik Paviararlu, tassa soormitaava ullumikkut ukiut 40 missaat qaangiussimalerneranni, 25-ni 64-inik ukiullit 58 procentii ilinniagaqarsimanngitsut naak ukiut 40-nngulersoq Namminersorlutik Oqartussaaneq tassami massakkutut ingerlasoq. Sooruna taamatut killiffeqartugut? Isumaqarpunga naatsumik oqaatigissagaanni meeqqat atuarfianni angusartakkat appasippallaarnerat pissutaasoq. Taavalu ilaqutariinni ilinniagaqarnissamik kaammattuineq aammalu piumassuseqarneq, malitassaqarnerlu. Taanna aamma annikippallaarsimasoq. Anguniakkat eqqarsaatigissagaanni. Taamaalilluta aamma tikissinnaassajunnaarsivarput ilinniarluni aallartittaraluartut ilarparujoorujussuusoq maannaanna aamma taamaatittarneq. Pavia, illit qanoq isumaliorpit? Ukiut 40 ingerlaneranni nammineq sunniuteqarsinnaanerput annertusereernikuugaluartoq, soormitaava taamatut killiffeqartugut? Uani kisitsisit takutippaat, 35-ni 44-ni ukiullit 44 procentimiittut. Aammali 25-ni 34-ni ukiullit 51 procentimiittut. Siusinnerusoq qaffasinnerusimagaluartoq. Taanna uggornartuuvoq, aamma takusitsivoq ajorseriartoqarsimasoq ilinniagaqarneq eqqarsaatigalugu. Tassa atuarfik angajoqqaallu tassani pisassaqarput, suliassaqarput. Pingaarutilerujussuuvoq. Ungasinngitsumi tupaallaatigeqaara, Ilinniartitsisut Kattuffiata siulittaasua oqariartuuteqarmat tusagassiorfitsigut. Imminut illersornissamik sungiusartariaqarlutik. Suliassaviat tassaavoq ilinniartitsinissaq. Meeqqallu atuariartussagunik angajoqqaavisa isumagisariaqarpaat meeraqatiminnik imaluunniit ilinniartitsisuminnik pillingaarinniassannginnissaannik perorsassallugu. Tassaniippoq suliassaq annertooq. Tassa takusinnaalermat. Ullumikkut taamatut inissisimanitsinni inuiaqatigiit qanoq oqaatigineqarsinnaappat, sumiguna oqaluttuartoq, taama amerlatigisut, taamaallaat 10. klassi naammassillugu inuunertik ingerlateqqittarmassuk, tassami soorunalimi ilaa suliffeqarput, aamma ilarpassuaqarput ilaa sapinngisannguaminnik imaat inooqataasunik, kisianni taamatut kisitsisit isikkoqarnerisa inuiaqatigiit qanoq ukua ittut oqaluttuariaat? Una siullermik uanga taarusuppara aaqqissugaanngitsumik taarusutannik ilinniagaq inoqarpoq. Assersuutigalugu aalisartut, sulisartut, assassorlugit sulisartut. Taakkua isaasalerlugit ilinniagaqarput. Kisianni una ajornartorsiuterput taasariaqartoq, Taakkua avataatigut amerlavallaarujussuartut tassami 15.000 angullugit ilinniagaqarsimanngitsut akunnitsinniipput ajoraluartumik. Taakkulu nammaqataasussaagaluarput innerluutilinnut taava utoqqartatsinnut aningaasalersuinermi ikiuullutik. Kisianni tassa inissisimaneq suliassanik ersersitsivoq taannalu isumaqarpunga pingaaruteqartoq tullissaani Inatsisartuni annertunerusumik ukkatissallugu. Pingaaruteqarpoq namminersulernissaq eqqartorneqarmat aammalu taannaluunniit eqqartorneqanngikkaluarpat pisariaqarpoq taakkua nunatsinni ilinniagaqassutsip qaffassarnissaa eqqarsaatigalugu ukkanneqarnissaa annertuumik. Inuiaqatigiit suliassaq taanna ilinniartitaanermut tunngassuteqartoq ukiut 40 ingerlaneranni naammassilluarsimanngilarput. Taamatut oqarsinnaavugut. Ja, tassami ilinniartitaanermut sammisaqartut tamavimmik aammalu ilinniartitsisorpassuit tikkuartortagaat saneqqunneqarsinnaanngitsut tassaavoq inuuniarnikkut assigiinngitsunik ajornartorsiuteqarnerup, ila atuarfimmi angusaqarsinnaanermut akornutaanera annertoorujussuarmik. Taannalu soorlu Paaviaqqat aatsaat assersuutaa ila imminut illersornissamik ilinniartariaqalernermut allaat eqqartuisoqarnera takutitsivoq. Immaqa atuartitaaneq imminerpiaq annertunerpaamik ajornartorsiutaanngikkaluarluni kisianni avataaniittut inuuniarnikkut atukkat ilaqutariissutsinni ingerlaneq, sorpassuillu allat inuunerup pitsaanerusup ujartorneqarnerani akimmiffiusartut tassaasut atuartitaanermut aamma ajornartorsiutaasut annertunerpaamik. Tassa atuarfeqarfiup avataatungaani pisut qanoq ittuunerat meeqqat atuarfiata takutippaa, tassuunakkut takusinnaagunarparput immaqa pitsaanerusumik inissisimasoqarsinnaagaluartoq. Tassa sammineqartupilorujussuuvoq qujanartumik atuartitaanermut ilinniartitaanermullu tunngasoq. Aamma oqaatigipallalaassuara ulluni makkunani Issittormioqatigiit maani Nuummi ataatsimeersualerput inuit naggueqatigiit inuit akornanni ilinniartitaanermi anguniagaat, akimmiffii ilaalu ilanngullugit eqqartorniarlugit. Kisianni saneqqunneqarsinnaanngilaq meeqqat atuartitaanerat taavalu ilinniarfinni nangiffiusuni ilinniartarnerat eqqarsaatigalugu inuuneq ilivitsukaamik isigineqartariaqartoq. Imaanginnanngitsoq ila atuarfimmi susoqarnersoq kisimi aallutarineqassasoq. Kisianni inuunermi atukkat, timikkut tarnikkullu atukkat, taakku annertuumik sammineqartariaqarput. Imaat ilinniartitaaneruna inuiaqatigiinnut qanoq isumalik, sumiittoruna pingaarutaa, Paaviaaraq qanoq isumaliorpit? Tassami inuiattut, massakkut nunarsuarmi pissutsit imaapput, inuiattut ingerlalluartutut isigineqassagaanni ilinniartitaaneq saneqqunneqarsinnaanngilaq. Suni tamani, nunani, ineriartorfiusuni ilinniartitaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Eqqumeequtaa una nunatsinnut tunngatillugu taasariaqartitsisunartoq tassaavoq ilinniartortagut, ilinniagaqarnissamik ingerlatsisortagut soorunami amerlasuut pitsaasumik naammassisaqartarput. Kisianni kinguleruttortagut taamaatiinnartartullu eqqarsaatigalugit tupinnalaartoq tassaavoq ilinniartitaanermi atugassarititaasut periarfissat aningaasat aamma eqqarsaatigalugit inissisimanerat nunanut allanut sanilliullugu ajornerunngivimmat ilaatigut allaat pitsaanerusutut taaneqarsinnaammat. Taamaattumillu misissueqqissaartariaqarpugut sutigununa nukittorsartariaqartugut. Kisianni tassa siuliani aamma Kuup taasaa tassa tunngaviusumik ajornartorsiut aallartittarunarpoq ilaqutariinni taavalu atuarfimmut sunniuttarluni. Taamaattumillu suliassaqarpugut inuiattut ilaqutariinni inuunermi pitsanngorsaanissamik. Taanna kivitsisussaavoq qularutissaanngitsoq. Tassami juullilernerani Kommune Qeqertaliup pilersinneqarneranut atatillugu taava niaqutsissut nalunaarput, inuit pingasuugaangata ataaseq 10. klasse taamaallaat naammassarsimagaa. Taavalu nunarput tamakkerlugu 25-64-illu akornanni ukiullit quliugaangata arfinillit tassaapput 10. klasse kisimi naammassarsimagaat. Qanoruna ajornartorsiutaava, Taama oqartoqarsinnaava taama amerlatigisut ingerlariaqqinngitsoortarsimaneraat, qanoruna ajornartorsiutit? Tassami sorparujorujussuarmik kalluivoq ila inuiaqatigiit ineriartortut aammalu assigiinngitsutigut aqutsinikkut annertusiartortumik nammineq oqartussaanissamut kissaateqartuusugut, saneqqussinnaanngilarput, taava ilinniartaanikkut aamma pisinnaasugut malinnaasariaqarput taakkununnga. Imaanngilaq soorlu suna tamaat nammineq uagut oqartussaaffigalutigu naalagaaffinngorlutalu ingerlatsilerutta taava ilinniarsimassuseq soqutaajunnaassasoq. Killormoorpoq. Soorunalimi tamakkiisumik oqartussaanerup aamma piumasaqaataa uaniippoq ilinniarsimassutsikkut piginnaaneqarnissaq. Nuna tamalaat akornanni nammineq nunatut ingerlaniaraanni taava nallersuussinnaasariaqarpoq soorunalimi. Taamaammat ila taakkua aamma imminut ataqatigiinnerat uani oqallinnermi isumaqarpunga inissinneqartariaqartoq. Imaanngilaq namminiilivikkiartorneq, imaluunniit namminiilivinneq, inuiaqatigiinnut annikinnerusumik piumasaqaatitaqartoq. Annertusiartorput ullut tamaasa. Taanna malugivarput aamma. Soorlu, Tassa namminiilivikkiartornermut aqqutissami avaqqunneqarsinnaanngilaq ilinniagallit amerliartortariaqartut suliassamut kivitsinissaq eqqarsaatigalugu. Tassami uanga taamatut eqqarsarpunga, kisianni aamma nalunngilara soorlu naalagaaffeqarpoq nunarsuatsinni ilinniartitaanermut akerliulluinnartunik ila allaat pillaasartunik ilinniagaqartoqarsimagaanni arnat ilinniarpata imaluunniit ilinniarsinnaanerat ajornartillugu tamakkualu ilanngullugit ingasaassinianik taasartakkagut ila. Kisianni nunarput taamaattuunngilaq. Nunarput toqqammaveqarpoq naleqartitanik allanik. Taamaattumillu ilinniartitaanerup saneqqunneqarsinnaanngilluinnarnera isumaqarpunga. Ilinniartitaanermi taava qanoq isilluni pilerinartutut inissinneqarsinnaava, qanoq isillugu isigineqalersinneqarsinnaava imminut akilersinnaasut ilinniagaqarnissaq? Isumaqarpunga pilerinartooreersoq ilinniagaqarnissaq. Taamaallaat, taamaallaajunngilara ajornanngitsuararsuartoq aamma oqaleraluarpunga, kisianni sorsutassaqarpugut aaqqittassatsinnik, tassalu ilaqutariittut meeqqanik perorsaanerput, taavalu perorsaaneq ingerlateqqillugu ilinnialernermi atualernermi meeqqat atuarfianni. Taanna pingaaruteqarpoq. Ilinniartitsisut oqilisaatissavagut torersumik pissuserissaartunillu meeqqanik atuarfimmukartitsisalerutta. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Ilinniartitsisut imatut oqimaatsunik atugaqalertissanngilagut allaat illersornissamut pisariaqartitsilersillugit. Taanna naaggaarluinnartariaqarparput. Tassa 25-iniit 34-nut ukiullit 51 procent tassa affaasa missaat suli ilinniagaqarsimanngillat. Taakkuuppullu aamma tassa siunissami atorfissaqartitatta ilaat sulinerisigut inuiaqatigiinni nalilinnik pilersitsisussagut. Tamaasilluta ilinniartitaaneq, isumaginninneq, meeqqeriviit, meeraaqqeriviit allallu akissaqartissinnaallutigit. Ilinniartitaanerup iluanut pulateriaqqinneqarsinnaanerpat taamaaliortoqassappallu qanoq iliortoqarsinnaava? Tassami tamarmik pingaaruteqarput, kisianni pingaartumik uku inuusuttut 25-iniit 34-nut ukiullit. Qanoruna iliortoqarsinnaasoq, qanoq isumaliorpisi? Tassami sunniiniartuartariaqarpugut. Aamma tassami inuiaqatigiittut tamatta akisussaaffigisutut manna ila eqqartortariaqarparput. Aatsaannguaq aperigavit qanoq imminut akilersinnaassuseqarnersoq ilinniagaqarneq meeqqat atuarfiata kingorna. Ilaana, inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit eqqartukkatta taakkua soorunami isumagineqartussaapput. Kisianni aamma misissuinerit ilaatigut uanga nammineq peqataaffiginikuusama takutippaat erseqqissorujussuarmik. Ilinniagaqarnerup qaffaallattarnerisigut aamma inuttut pissarsiaqarsinnaaneq ilaqutariittut atukkat pitsanngoriartortartut malunnaatilissuarmik. Taamaalillunilu ila una aamma uani eqqartuinermi akulerunneqartartoq. Nunatta avataaneersut suliartortut qanoq akissarsiarissaartiginerat, taavalu maanimiut nunaqavissut appasinnerusumik akissarsiaqarnerat. Tassunga oqallinnermut atalluinnartoq tassaavoq, aap, qaffasinnerusumik ilinniagaqartut soorunalimi qaffasinnerusumik aamma akissarsiaqarput. Taava imaaginnanngilaq Aamma qalipaataa allaammat taava akissarsiaqarnerusumik imaluunniit akissarsiakinnerup. Ilinniagat qaffakkiartortillugu, annertusiartortillugu, soorlu aamma isertitat qaffannerusarput. Taamaappoq. Ilaqutariillu inuuniarneranni soorunalimi aamma oqilisaataanngitsoortarnaviarani. Imaanngikkaluarpoq uagut kalaallit allaninngaanniit ilaa nalunerunngikkaluarpugut. Imaanngikkaluarpoq sapernerusugut ilinniakkanik naammassinnissalluta. Allarpassuartigut takussutissaqarpoq taanna, inuttut inunngoraangatta piginnaasagut tunngaviusumik taakkuupput. Taavali peroriartornermi aqqusaakkat tunngavigalugit pitsanngoriartoqarsinnaavoq aammalu ilai pitsanngoriartunngitsoortoqarsinnaavoq ilisimasat eqqarsaatigalugit. Taamaammat una pingaaruteqartoq inuiaqatigiit iluanni ilaqutariissutsikkut perorsaaneq nukittorsartariaqaripput nunatsinni. Ilinniakkat eqqartortillugit aamma ilinniagalittagut tassaagamik nammattussagut amerlasuutigut. Taamaammat taakkua atorluarneqarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma atornerlussannginnatsigit, sulerulutsissannginnatsigit. Massakkut ilaatigut pissutsit imaapput, ilinniagalittagut sullissisarput aamma suleqatiminnik allat kalaallisut oqalussinnaanngitsunik nutserussisariaqartarput. Isumaga malillugu taakkua suliassatik suliarisariaqarpaat kalaallit ilinniagalittatta. Tassa. Suliassatik suliarigunikkit angusassatik aamma qaffassarnissaminut periarfissaat annertunerussapput. Tassa atorfissaqartippagut kalaallit ilinniagallit aamma angusinnaagaluarparput tassami qaffasissumik inissisimaneq. Sooruna ilissi isissinni isigalugu sunaana aporfik annerpaaq tassaniittoq. Oqaatigereerparsi ilaa ilaqutariinneq, angajoqqaat perorsaaneq, kaammattorneqarneq. Inuit taakkua taama amerlatigisut, taama inissisimasut. Qanoq ilioriarsinnaavugut? Inuiaqatigiinnut iluaqutaassaava aamma soorunalimi ilaa ilinniakkatigut qaffassaaneq tassani pippat? Ukua ilinniagaqarsimanngitsut eqqarsaatigigutsigit taakkua 25-nik 34-nik ukiullit. Isumaqarpunga allatut ajornartumik immikkoortitseriaqassallugu. Ilaat ilinniaqqilersinnaapput, ilai sulianik assigiinngitsunik pikkorissarneqarsinnaapput. Kisianni ilaqarpugut aamma ajornakusoortussaasunik ilinniarnissamut kajumissaassallugu. Taakkulu soorunami inuttut inissisimanerat tunngavigalugu aamma ikiortariaqarput. Kisianni periarfissallit suli inuusupput. Ilinniarneq imaluunniit ilinniarneq utoqqaavillaarnermik tunngaveqanngilaq, kikkulluunniit ilinniaqqilersinnaapput naammassisaqarlutillu. Taannalu atorluartariaqarparput kisianni tassa immikkoortiterineq pinngitsoorneqarsinnaammat. Tassalu taanna oqaatigisaa illit aamma Kuupik kaammattuineq akuusariaqarpoq. Kaammattuineq taanna kiminngaanniissava? Kiap iliuusissaq siulleq kiap miloriup qanoq taassava qaqissava? Soorunami tamatta ilinniagaqartariaqarnermut tunngasumik ila kaammattuisariaqarpugut aamma oqartussaasut kaammattuisariaqarput annertuumik. Kisianni massakkut ila ukua kisitsisit takutinneqartut eqqarsaatigalugit piviusorsiunngilaq eqqarsassalluni ukiut qulit 15-20 qaangiuppat taava ilinniarsimassuseq qaffarujussuarsimassasoq. Pissutigalugu aamma utoqqaliartornitsinni piffissaqarneq ajorpugut imaluunniit nukissaqarneq ajorpugut. Paaviaaraq isumaqatigigaluarlugu kisianni piginnaaneqalersimasarput inupparujussuit soorlu aalisartuunikut, nunamut qaqisariaqarnikut amerlaqaat ullumikkut. Taakkualu immaqa atuarfimmi annertunerusumik qaffasissumik ilinniagaqarsimanngikkaluarlutik kisianni piginnaaneqalernikuupput assigiinngitsorpassuarnik. Aalisarneq imaluunniit piniartuuneq piumasaqaatitaqarpoq inumminut assigiinngitsunut ilisimasaqarnissamik piginnaaneqarnissamillu. Tamakkua qanoq suliffeqarfinni allani atorneqarsinnaanerat isumaqarpunga aamma eqqarsaatigineqartariaqartoq atuarfinni ilinniarfinni ilinniarnerup saniatigut. Piginnaanerineqareersut inuiaqatigiinni qanoq ililluta iluaqutigisinnaavagut. Utaqqiinnarsinnaanngilarput tamatta arlaatigut qaffasissumik ilinniagaqarsimalernissarput. Tassa imaappoq ila ilumoorpoq una inuusutsilluni nukissaqarnarnerusarpoq timikkut tarnikkullu ilinniagaqalernissaq eqqarsaatigalugu. Taamaammat una pingaaruteqartoq inuusutsilluni ilinniagaqarnissaq. Kisianni ilinniarsimanngitsortaqarpugut taanna piviusuuvoq. Taamaattumillu taakkua arlaannik piukkunnartumik ilinniagaqalernissaat pingaaruteqarpoq. Una aamma taalaarusukkiga inissisimanitta aamma perorsaanitsinnut tunngassuteqartoq tassa efterskole nalunngilarput ukiuni kingullerni arlalissuarni atuariartortitsisoqartartoq. Aamma nalunngilarput malinnaasugut angerlaannartarneq annertoorujussuarmik atuuttuusoq. Taavalu tassa angajoqqaat tassani pisussaaffitik ilaatigut naammassisanngilaat tassa akuersiinnartarpoq angerlarsilermat meerartik. Taannalu qimattariaqarparput pissutigalugu aamma angerlaruni taava sussagami pilersaarusiunneqanngilaq. Ajattagassarput inuiattut tigusassarput nammasassarput alliartoqqilissaaq. Tassanilu eqqartorparsi aamma imminut piumaffigisinnaaneq, angajoqqaat piumaffiginnissinnaanerat, angajoqqaat kimigiisersinnaanerat aamma aalajangiisuusorujussuusinnaavoq inuunerusinneranut. Tassami ataqatigiittariaqarpoq imminut naalakkersuinikkut anguniakkat taavalu inuiaqatigiinni pissutsit. Uanga eqqaamaqqissaarpara 90-ikkut aallartilaarneranni Inatsisartut aningaasaliissutigisartagaat ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu qaffangaatsiarneqallarmata angallannermut tapiissutininngaanniit tigullugit. Kisianni tassani qujanaraluaqisumi, suliniummik qujanaraluaqisumi naammattumik eqqarsaatigineqarsimanngilaq, siornatigut ima 100 ilinnialersimappata taava 50-it ila suli naammassinatik taamaatiinnartartut. Aningaasaliirujussuarnerup kingorna ima aallartittartut taava 200-unngorput assersuutigiinnarlugu. Kisianni taakkunannga 100 naammassinatik suli aamma taamaatiinnarpata angusaq killeqarpallaarujussuarpoq ila. Imminut ataqatigiittariaqarpoq taanna qaffassaaniaraanni aamma isumagisariaqarpoq naammassinissamut aqqutissiuussineq aammalu piumassutsip nukittorsarneqarnissaa ilinniakkamik aallartissimasumik naammassinninnissamut. Minutsit amerlajunnaarput naammassinissatsinnut, oqaaseq ataaseq atorsinnaagussiuk, nalunngilara angukkuarsinnaanngitsusi. Oqaaseq ataaseq atorsinnaagussiuk kaammattuutaasinnaasut sunaasinnaava? Paavi Jakob. Ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu, tassa ajornakusoorpoq oqaaseq ataasiinnaq atussallugu, kisianni tassa angajoqqaatut perorsaaneq, sukanganerusoq, atuarfiit atorluarnerisigut, oqarnittut ilinniartitsisut atuarfimmi, meeqqat atuarfinni ilinniartitsissapput allaniunngitsoq. Aamma perorsaassapput soorunami, kisianni angajoqqaat inissisimapput pingaarutilimmik uani. Kuuping. Uanga oqaaseq eqqaasartagara tamatigut tassaavoq siunissarput. Ila siunissarput pineqartut ataatsimoorluta. Massakkut inuusuttuaraasut, ima atuartuusut imaluunniit ilinniarfinni ilinniartuusut. Tassaapput nunatta siunissaanut tunngaviliisussat aammalu inuiaqatigiinni ingerlatsisuusussat. Tamatta soqutigivarput taakkua iluatsillutik ilinniagaqassasut, naammassissasut, taavalu inuiaqatigiit ingerlanneqarnerani akuliissasut. Tassa ataasinngornermi uani Qiviarfik tamaanga killeqarpoq. Kuupik V. Kleist aamma Paavi Jakob Heilmann, qujanaq avitseqatigiumagatsigut. Isiginnaartartugut aamma qutsavigissavagut isummaminnik toqqaannartumik apuussisarnerannut. Tamarmik isumalerujussuupput, unnuk naalluarisiuttoq.